תחזרו הביתה. אז לורן אומר להם, בעברית של כמה חודשים, תראה, אנחנו כאן, אתה כאן, הוא שם, עכשיו אנחנו כולנו שם. והפקיד לא הספיק עוד להגיב, וכבר היינו שם. זה מה שנקרא לעקוף את הבירוקרטיה. וזה היה מדהים, באמת הגענו לפקיד, כמובן שהיה די פנוי, למען האמת, וככה באמת עוד צד. למה אני אומר את זה? כי באופטיקל סנטר עובדים מהר. ולורן אוהב לעבוד מהר. Laurent aime travailler vite. Il faut que les choses se fassent. Et quand il est venu me raconter qu'il avait un rêve de pouvoir vous donner la vision aux enfants de Jérusalem, je me dis c'est un rêve. כשהוא אמר לי שיש לו חלום, שהוא רוצה באמת לתת ראייה לילדים בירושלים, אני חושב שזה חלום, אבל מי שחולם בכל רם, אז סופו שחלומו מתגשם. celui qui rêve à voix haute, je crois que son rêve peut se réaliser. והדבר המדהים שבעצם זה לומר שבאופטיקל סנטר אומרים שילדים שלא יכולים לראות, הם לא יכולים להצליח. והם לא יודעים שהם לא יכולים להצליח. זה מה שנקרא חזון. מה זה איש חזון? איש חזון אומר, אני רואה רחוק מה שאתה לא רואה, אבל בוא אחריי, תסמוך עליי, ואתה תראה, גם אתה בסוף אתה תראה. וזה בדיוק מה שעושה אופטיקל סנטר עם הילדים, להגיד להם, אתם לא רואים. אני אגיד בצרפתית, אתם לא רואים עדיין, אבל אתם בזכותנו, בזכות אופטיקל סנטר, יש לכם אפשרות לראות. Ce que dit Laurent, ce que dit le centre d'Optical Center et Laurent, c'est dire aux enfants, vous ne vous rendez pas compte, mais parce que vous ne voyez pas, vous n'êtes pas capable de réussir. Et c'est nous qui allons vous donner la vue, et c'est grâce à nous que vous êtes capable de l'apprentissage de la lecture, de l'écriture, et c'est grâce à nous, en fait, que votre avenir est assuré. ואולי אתם יודעים גם כן שפה גם נותנים מכשירי שמיעה לאוכלוסייה המבוגרת, שזה גם דבר מדהים. ובעצם מה זה אומר? Ça veut dire quoi finalement de donner aussi des appareils auditifs pour les personnes âgées? זה אומר שגם עובדים עם הילדים הקטנים, שזה העתיד של עם ישראל, וגם עובדים עם הזקנים, עם המבוגרים, מחזקים את השורשים, מחזקים את היסודות של עם ישראל. C'est mon travail aussi bien en Optical Center avec l'avenir qui sont les enfants, qu'aussi bien avec la population qui est âgée, qui, vous savez, dans le peuple juif, les personnes âgées, ce qu'on appelle les sages. Et c'est à eux qu'on leur donne la possibilité d'être entendus. Et eux d'entendre aussi. Et donc finalement, בעצם, בסופו של דבר, יש פה את הדבר המדהים שעושה אופטיקל סנטר בירושלים. מצד אחד נותן את הראייה לעתיד לילדים, ומחזק את האפשרות של הקולות בקרב המבוגרים. ואם תרצו, אם נאמר כי מציון תצא תורה, כי מירושלים תצא התורה, אז ממש כמו במעמד הר סיני, יש אפשרות פתאום לראות את הקולות. וזה מה שעושה בעצם פה אופטיקל סנטר. Le centre d'Optical Center qui permet de donner la vue aux enfants et d'écouter la voix pour les personnes âgées. ואני חושב שאם זה כאן אופטיקל סנטר, יש סיבה באמת להיות אופטימי, יש סיבה לראות שבעצם באמת בירושלים, בזכות, הוא לא אוהב שנדברים עליו, אבל בזכות לורן, בזכות המפעל המדהים הזה, שאני לא מכיר כדוגמתו בירושלים, יש עתיד טוב יותר לירושלים, יש עתיד טוב יותר למדינת ישראל. תודה רבה. Alors, une fois qu'on a été chercher les enfants dans les écoles, qu'on leur a expliqué l'importance de la vue, qu'on les a éduqués un peu quelque part, qu'on a apporté notre pierre, il faut ensuite les recevoir. Alors, il a fallu trouver un endroit. Alors, j'avais été voir le maire de l'époque, Uri Lopolensky, que j'ai vu tout à l'heure dans les parages. Et le maire m'avait dit, écoute, tu vas avoir un problème pour trouver... La mairie peut te proposer des locaux, mais ils vont être loin. Donc pour trouver des locaux, ça va être un peu difficile parce que si tu te mets du côté arabe de la ville, c'est-à-dire là-bas, là, à 100 mètres, eh ben, les juifs ne viendront pas parce qu'ils auront peur. Si tu te mets du quartier, dans la vieille ville, les orthodoxes ne viendront pas parce que les filles sont un peu dénudées. Si tu te mets chez les orthodoxes, juste là, donc la ville elle est là, le centre-ville, les arabes là, et les orthodoxes ici. Si tu te mets chez les orthodoxes, les gens de la ville ne viendront pas parce qu'ils vont se sentir mal là-bas, ils sont habillés en short, ça n'ira pas. Et donc je me suis dit, bon ben comment on va faire pour trouver un endroit qui va leur correspondre? Ce qu'on a fait, ça a été la chose suivante. On a dit, je me suis dit, il n'y a qu'un miracle qui peut faire qu'on trouve l'endroit. Et le miracle, il s'appelle Déborah Benisti. Le miracle, c'est Déborah Benisti.
qu'est-ce qu'elle a fait Déborah? Déborah, elle s'est baladée et puis elle se dit, bon, il y a le quartier arabe là, orthodoxe là, centre-ville là, moderne, je vais aller au milieu. Elle a été au milieu, elle a trouvé la bâtisse, elle a dit, c'est bien là. Oui, mais après, quand elle se renseigne, après, avec nos amis Alex Losky, qui est présent, avec nos amis Reuven Zagdoun, pour trouver la maison, on se dit, mais il faut l'acheter, mais il y a plein de propriétaires et des locataires protégés, enfin c'est compliqué comme tout, c'est très complexe. Vous connaissez Déborah, d'accord, c'est complexe, on va le faire, c'est pas grave. Donc on va le faire. Quelques mois après, la maison a été achetée, et nous avons pu l'acheter petit à petit les voisins, et aujourd'hui, pour pouvoir construire cette maison. Je vous demande d'applaudir, s'il vous plaît, là, vraiment la grande fondatrice de ce lieu, Déborah Benisti. אשא עיניי על ירושלים, ערב טוב לכולם. אומרים כי המעשה הנכון הוא זה הנעשה במקום הנכון ובזמן הנכון ובאיש הנכון. מעשה הנכון. נכון להיום עשרות אלפי ילדים ואזרחים ותיקים נהנו משירותי העמותה. מאז הקמתה ב-2007 חילקנו יותר מ-20,000 זוגות משקפיים, ומאז מפברואר 2010 הצלחנו לחלק יותר מ-200 מכשירי שמיעה. במקום הנכון, אנו עומדים היום בירושלים, עיר הקודש, בירת העולם, שהיה בעברו המוסד בית חינוך עברים. מוסד זה הוקם על ידי מר משה לונש, ואנחנו באנו לכאן להמשיך את דרכו. במעמד זה ברצוני להודות לגברת דבורה קובובי, נכדתו של אברהם לונש, אשר התרגשה מאוד בשמועה על המקום ובאה לכבד אותנו בערב מיוחד זה. Bonsoir à tous. Nous disons que l'acte est bon quand l'acte est fait dans un bon endroit, dans un bon moment et avec une bonne personne. L'acte bon. L'acte, aujourd'hui, il est bon parce qu'il y a beaucoup d'enfants et de citoyens âgés qui ont eu le mérite d'avoir notre service et le service de notre fondation. Depuis l'édification de notre fondation en 2007, nous avons réussi à distribuer plus de 20 000 paires de lunettes et depuis le mois de février 2010, nous avons distribué plus de 200 appareils auditifs. Makom Anachon, l'endroit exact. Aujourd'hui, nous nous trouvons à Jérusalem, la ville sainte, la capitale du monde. À ce même endroit, ici était l'Institut des aveugles, qui aujourd'hui retrouve la vie, et Jérusalem l'a vu. Cet institut était édifié à l'époque par un certain monsieur Moshe Lунש. Et aujourd'hui, nous avons l'honneur et le privilège d'avoir présent avec nous Madame Dvora Kobobi, qui est la petite fille de Avraham Lунש. בזמן הנכון, dans un bon moment. בימים אלו, כאשר ישנם אלפי ילדים וקשישים הזקוקים לסיוע ברכישת משקפיים ומכשיר שמיעה ובעזרי ראייה, עמותת משכן הראייה הוא מוסד ייחודי מסוגו בעולם כולו. Le bon endroit, le bon moment. Aujourd'hui, lorsque nous connaissons qu'en Israël, il y a beaucoup d'enfants et de personnes âgées qui sont dans le besoin pour
avoir des lunettes et des appareils auditifs et aussi des appareils d'aide visuelle.